जों tabuk phade pon khugui bahai chalainai obonotoi nailainai puila tabuk जों phade pon khuklainai oro pon maktham berajak tongo tabuk khukbai kya tanlainai chikon chikon hai tukra tukra khainai tukra khaibai kya hingkai pon maktham helamna bwla kwbangma bahan tak tukra tukra khaibai nai tukra tukra khailai tongo pailaya hoilaya kai जों tabuk baksa rao baksa tukra khaio hor muchungkha abo horo karai bok sanai amo kai pon bo bukcherui tongo जों tabuk pon bukcherui tongo pon bo bukcherui tonglaio abo bwkha bwthui rok ralai tongo bwkha rok amo kai bahan rok abo tak tui kutung buksaka oro kai जों tok phuinai tok phuibai kai tok bo chalainai tok phuibai nai kaham kai poriskar khaiui tok phuibai kai tok chalaina ta sunai poriskar kai sunai bono tabuk 2 bar suk tak subai kya kobai khai mosla rok sapul lainai bono subai kya tak sacha tongko sunane tabuk kiko sapul karo sapul lainai hasing rusum jira piyas mosok bono bului tonigra kha thok riui tabuk thok rimani pore oro bului srapjak 5 minute moton tonika जों bono hingke tabuk sapik lainai o mui no tabuk kaham kai som rok riui sapiknai bulnai kaham kai sapikoi bulnai haike mosliui kwrak khai waisa bai no jotono riui sapulnai tasty chamani no alada wngnai ta bini hingkai bono kaham kai moliui tak sapiknai sapikmani pore bono khaiui mok sairinai horo bono je poriman ni khai ma khaikya जों oro karai thaini o songnai thaisa thaisa kai sapikranai thaisa sapikoi tak thaisa bok sairigranai hingke erpore chalainai tabo bok sanai mungkha motamuti 5-10 minute ni pore kol kha जों bok saui color maar khai naithok tongkha bo chai bo naidita bo maar khai thoknai color se onno rokom ungtongkha bo nagai phade जों tak bono wngka khe kari khai baklainai bagui chalaisinai chalaima rok kha ang phunukliya tangai hindi onek chanani lasijak o baksa nukjaknani bagui hingkai abono chalaima phunukliya जों baklaima simi phunuksinai baklaiui।